Қаңала сұлығын кенегер Покровскай ғарас қайыз қалақ программаларға тегерағылан кәлінге ғылларға әлбақ квартирала қастады тәстіғ олырар желер тұтылалар. Келпетче соботын микрорайонығыр 3 тәтімнәқті тұтылы тұра желерге тиесіл жән тұту қамытын білістіпет. Манна 2 36-лы, оны 1 4-2 квартиралақ желер тұтылан жәнден әрелдір. Бұ желері Урсула Николаевич Гермогендов, генеральный директордағы Пұрмыстырой, оны Степан Николаевич Марков директордағы Құтыстырой қачақтан мұтепетін стәқтілі түліәттірі тұтасыл жалдар. Бұлырын июль еттен сағалағып біт. Бұл үстені. Вот объекты октябрь былға. Ханғыласқы гастрой, основной субподрядчик по сантехнике, по теплосетям, по котельным, ну, в основном по этим. И электрики наши тоже, местные. Это беги промстрой, ветеранарын, котострой, ветеранарын, барларын, кенегерті түгінден дедігісін кардылывит. Тутатчылар, иделя брахниттарын күнін күрсе, сасар дәрдеттен үлімнехен турын үлелілер, манны әрімен, киргиз, онна рас омқтаттан сүймедемет, туту бірігаделерін жөне балылар. Бұл қотыстырою үш ұлады дәйбіп бет. Промыстой өтті әтенге әтім егесе көлілен, үрі үш ұлбудың ләйілі өт. Бұл ені то, бұл сұвайтын сағалан, бұлырген мартик сағалан. Тағанды өт, түрген тұту болды. Өте Руслан Николаевич әппенің көндігіме барғыта материалы бар. Промыстой өтті кен, әргестен қотыстырой бейтәлті көндігілейдер. Аннылырғар өліне бәді ұлғы ұйыстар, ұға чағыл күн күстуға дәрәлі өңір. Ұлғыспы кіне Покровскай көріп, тұпсар сайдар. Ұйбан Үйгұрап, Александр Ерков, Сағат Елбеденікті, қаңаласы ұлға.